Berakhirnya masa kenabian. Saat Rasulullah SAW pulang dari Haji Wada, beliau mulai merasakan sakit kepala dan kelelahan. Beliau biasa mengikatkan kain di kepalanya kemudian pergi ke masjid untuk mengimami sholat atau memberikan nasihat kepada para pengikutnya. Meskipun usia beliau sudah mencapai 63 tahun, tapi beliau nampak seperti masih muda. Mata beliau masih cerah dan hanya sedikit uban yang bertengger di rambut beliau. Suatu pagi sudah mendirikan sholat, beliau berdiri dan menghadap kepada para pengikutnya. Dan sesudah memuji para pahlawan yang gugur saat perang Uhud, beliau berkata, "Sesungguhnya ada seorang hamba yang diberi pilihan oleh Allah, antara diberi kemewahan dunia menurut kehendaknya atau apa yang ada di sisinya. Ternyata hamba itu memilih apa yang ada di sisinya." Satu-satunya orang yang paham akan maksud dari perkataan Rasulullah SAW tersebut adalah sahabat terdekatnya, Abu Bakar As-Siddiq, yang mulai menangis terseduh-seduh. Beliau bersabda lagi, "Orang yang paling banyak memberikan perlindungan kepadaku dengan kedekatan dan harta adalah Abu Bakar. Andai saja aku boleh mengambil kekasih selain Robku, niscaya aku mengambil Abu Bakar sebagai kekasihku. Tetapi ini adalah persaudaraan dan kasih sayang Islam. Semua pintu yang menuju ke masjid harus ditutup, kecuali pintu Abu Bakar." Para sahabat mulai gusar dan cemas. Panas beliau semakin bertambah. Namun begitu agak reda, beliau masih menyempatkan diri pergi ke masjid untuk mengimami sholat. Hingga satu hari saat beliau tidak mampu, beliau memerintahkan Abu Bakar untuk menggantikan posisi beliau menjadi imam sholat. Rasulullah SAW menghabiskan sebagian besar waktu tidur di pangkuan Aisyah. Namun saat Fatimah datang, Aisyah akan menarik diri dan memberikan kesempatan kepada ayah dan anak itu meluangkan waktu bersama. Fatimah yang begitu dicintai oleh Rasulullah SAW menjenguk ayahnya setiap hari. Pada salah satu kunjungan, Aisyah melihat Rasulullah SAW membisikkan sesuatu ke telinga putrinya itu, yang kemudian diiringi dengan tangisan sang putri. Kemudian beliau membisikkan hal yang lain lagi, dan kali ini diiringi dengan senyuman dari putrinya tersebut. Dan saat Fatimah hendak pulang, Aisyah menanyainya tentang apa yang dikatakan Rasulullah SAW padanya. Namun Fatimah mengungkapkan bahwa itu rahasia. Namun setelah Rasulullah SAW wafat, Fatimah menceritakan pada Aisyah tentang apa yang dikatakan Rasulullah SAW saat itu. Nabi SAW membisiki aku bahwa beliau akan meninggal dunia. Lalu aku pun menangis. Kemudian beliau membisiki aku lagi berisi kabar gembira bahwa akulah anggota keluarga beliau yang pertama kali akan menyusul beliau. Maka aku pun tersenyum. Nabi SAW juga mengabarkan kepada Fatimah bahwa dia adalah pemimpin para wanita semesta alam. Pada hari Senin, 12 Rabiul Awal, tahun ke-11 Hijriah, demam Rasulullah SAW mereda. Dan meskipun beliau semakin bertambah lemah, namun beliau masih berusaha menghadiri sholat jamaah di masjid. Beliau hanya menyingkap tabir kamar Aisyah dan memandangi mereka yang sedang berbaris dalam barisan sholat. Kemudian beliau tersenyum. Abu Bakar mundur ke belakang, hendak berdiri sejajar dengan shaf, karena dia mengira Rasulullah SAW akan keluar untuk sholat dan menjadi imam. Anas menuturkan, kaum muslimin bermaksud hendak menghentikan sholat karena merasa gembira terhadap keadaan beliau. Namun beliau memberi isyarat dengan tangan agar mereka menyelesaikan sholat. Kemudian beliau masuk bilik dan menurunkan tabir. Rasa sakit beliau semakin bertambah berat, ditambah lagi pengaruh racun yang dibubuhkan ke dalam daging oleh wanita Yahudi yang beliau makan sewaktu di Khaybar. Hingga beliau bersabda, "Wahai Aisyah, aku masih merasakan sakit karena makanan yang sempat kucicipi di Khaybar. Inilah saatnya bagiku untuk merasakan bagaimana terputusnya nadiku karena racun tersebut." Beliau juga memberikan nasihat kepada orang-orang, "Sholat, dan perhatikanlah budak-budak yang kalian miliki." Beliau menyampaikan wasiat ini hingga beberapa kali. Tibalah detik-detik terakhir dari hidup beliau. Aisyah menarik tubuh beliau ke pangkuannya. Abdurrahman bin Abu Bakar masuk ke dalam sambil memegangi siwak. Saat itu Aisyah merengkuh tubuh beliau. Ia melihat beliau melirik ke siwak di tangan Abdurrahman. Karena Aisyah tahu beliau sangat suka kepada siwak,
Maka ia bertanya, "Apakah saya boleh mengambil siwak itu untuk Anda?" Beliau mengiyakan dengan isyarat kepala. Maka Aisyah menyerahkannya kepada beliau dan menggosokkannya ke mulut beliau. Usai bersiwak, beliau mengangkat tangan atau jari-jari, mengarahkan pandangan ke arah langit-langit rumah, dan kedua bibir beliau bergerak-gerak. Aisyah masih sempat mendengar sabda beliau pada saat-saat itu. "Bersama orang-orang yang engkau beri nikmat atas mereka, dari para nabi, siddiqin, syuhada, dan solihin. Ya Allah, ampunilah dosaku, dan rahmatilah aku. Pertemukanlah aku dengan kekasih yang maha tinggi. Ya Allah, kekasih yang maha tinggi." Kalimat yang terakhir ini diulang hingga 3 kali, yang disusul dengan tangan beliau yang melemah. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Beliau telah berpulang kepada kekasih yang maha tinggi. Hal ini terjadi saat pagi sudah terasa panas pada Senin 12 Rabiul Awal 11 Hijriah. Beliau wafat pada usia 63 tahun lebih 4 hari.